A tu Halberd, el título, Ni supongo, ¿no? puta idea. Ni puta logro. idea. Pilla la maga. Arma el 22, la tía. Yo también, así que tampoco. Amigos. ¿Quién me ha agregado? Ah, ni Yuli. Aceptar. Rechazar. Una Rechazar. trampa. Vaya a tu fortaleza a escribirte. Echa trap. Bueno, da igual, yo los dejo. Si vieseis el buzón este, tío, que todo lleno de pollas que la gente me deja, tío. Hoy me ha llegado una notificación en Twitter que me han regalado una suscripción al canal de Cloud. Vale. Ayer se ve que estuvieron regalando muchas, tío. Algún simp. Me ha tocado a mí una. Pon 2 DPS, ¿no? Ah, hay un puñado, ¿De party? Sí. Sí. Ya, es que nos toque a nosotros, ya está. Tío, por lo del Bail Gris, la gente estaba escribiendo por 2. Como diciendo que también habían podido comprarla 2 veces. Yo lo compré una vez. Voy a ir ahora otra vez al vendedor que estoy aquí. Yo lo pillé una vez. Mira, yo he entrado al vendedor, le he comprado y me he ido a hacer un payaso o no sé qué he hecho, creo que un payaso. Y cuando he vuelto del payaso, he vuelto a abrir el vendedor y podía comprarlo otra vez. A ver, voy a volver, pero no creo. Yuli, did you got the Begris card? The merchant has the Begris card. Wandering Merchant. You Get got it it if you don't. one time or 2 times? People say people can buy 2 times, but I'll only get 1. Sí, yo ahora mismo no me deja tampoco. Mira, aquí estás. ¿Dónde va un pato, tío? No puedo comprarla, tío. Te mola mi pato, ¿eh? Mira esto, mira esto. A ver, espera. Ya he hecho. Una Ya he pistola. hecho. Ah, como tengo que quitar las animaciones, a lo mejor no lo veo. ¿No? Mm. Mira, escupe agua. Ok. Sí, en Titel tiene uno escrito ahí. Ayer tranquilo y... Ahí tranquilo. El Laming se pasó la 1. ¿Sí? Y el Laming sí, el tranquilo, creo. Bueno, House supongo también. Pasaron la 1. Pasaron por el Discord. Te tienes que hacer la 1 y la 2, ¿no? Para pillarte una pieza. Pues esa es mi meta de esta semana. Ya ves. La 1 y la 2, la 3 ya hablaremos.
Hoy había una party en hard, todo el mundo con el arma al 25, tío. Llenotes, tío. Vallenacos. Mira, ahí tienes una El hard. 2600 Ya ves. con las armas al 25 y todas 100 de calidad, ¿eh? Es de locos, tío. Hasta el bardo tiene el arma al 22. Hombre, Cartas. ¿qué hago? ¿Lo cojo? Dale, dale. Y total, por probar. ¿Cómo va de set? Ah, tiene full set. ¿Y con el Listo. mago qué hago? También va full set. Dale. Mira, dice que lo ha hecho. Total, para probar. Vámonos. Let's go. A ver, voy a buscar. ¿Qué no se me ve? I can sense them trying to sink Atenopal. We need to hurry before they succeed. I can't believe they do something so cruel. We need to prevent the Pues hoy village me he from being quitado flooded by un- water. unos Brel, unos Cayángel. Nada, tío. Me quedan todas las raids. Mañana voy a hacer intensivo de raids. Todas las perls me quiero sacar mañana. Pero que tú te haces 1-4, ¿no? Intento. Pero en difícil, ¿eh? Si Sí, no sí. hago 1-2. Ah, 1-2. Si no hay parties hago 1-2. Stop ringing the sacred bell! It seems the bell that the priest rang is effective against demons. Quick, let's go. Chiquita de Akan. Aquí solo tenemos el por 3+1, ¿no? ¿Qué hago con el líder, tío? Pregúntale si alguien lo quiere. I can, el dog is like. Panacea.
Spotty, Charms y Flames. No, 140. Espérate. Yo también. ¡Y ¡No! Yuli! You don't gotta go inside when the black smoke. Es normal, la primera vez. Y me pone iconitos. Estamos en 140. Muy verde otra vez. Verde. Inside. Esto puede ser counter, Pues no. Cuidado, Indy, Oh, me has flotado, Está haciendo unos... chao. Negro.
Inside. ¡Hey, Yuli! No. No, go inside. Inside. ¿Y por qué la otra se muere aquí? Pues ese es uno de los que dice reclía. Expect bar full. Lol. Fuera. Toma. ¿Cómo bueno se prima? ¿Cómo se prima? Yo debería esperar el mecánico. Sí. Negro. When he jumps down, go inside. Or whatever. Yuli, help. You almost died. Iba a darle, pero no vi. Vale, la siguiente. 112, vale. A ver. Ahí. Follow. Inside. Oh. Creo que tiene los dos buffos. Guau. ¿Molesta este? 1, 2, 3, 4, Panacea. 5, 6, 7.
Cuidado fuera. Au. Au. Como me ha dado si estaba detrás. Pigeon Town. Now. Nice. Me quedo dentro, tío. Cuidado, está ahí. Hola. Alguien se ha comido eso, ¿no? ¿Me mata? ¿Queréis que vean? ¿Por qué no me pone en rojo, tío? No lo sé, a mí sí. No se me pone en rojo, tío. ¿La gente está usando panacea? No es Reclair esto. Mira, tío. Me has reventado. Hostia. Muerto, tío. Focus entonces. Claro que sí, di que sí, amigo. Ahora sí. Cuando eres él.
lo he esquivado. Yo ya me estaba apartando. Sí, yo también. No, saltitos no, tío. Saltitos son counter, ¿no? No, son Sí. puta mierda. ¿Ves? Yo lo decía por la puta mierda que dejan en el suelo, tío. Sí, pero después de saltito viene counter. Ahora, inside. Y esto creo que también es la tercera, ¿eh? Por la puta, tío. No, si coge a alguien. Ah, bajó. Sí, ¿qué? Este. Pero tío, es imposible, la gente no usa panaceo, ¿qué pasa? Esta gente. 1, 2, 3, 4, 5.